Father's Day sa mga tatay. Wala. Hintay mo lang. Wala namang kandil. Wala, di mo naman ba? Ito yung ano, Oh. yung stick. Tay, maasin mo mukha mo. Happy Father's Day. Birthday. Walang candle. Ano to? Happy Wala yan, Day. birthday. Bagong munggo. Hindi. Ano? Uy, ano lang to? Video. Sabi mo video. Chocolate. Ay, yung kinuha niya. No. Ano pinuhaban niya? Chocolate. Ano matanda? Ayan ang video. Sige na. May sorpresa, boss. Boss, may surprise sa'yo si Inday. Mamaya na muna. Huwag ka muna isubro. Nagmo-moment pa eh. Wait lang. Kasi Father's Day ngayon lang. Boss, may pa-surpresa sa'yo si Inday. Hilain mo lang, boss. Ang dandaan. Dandahanin mo lang. Pre! Pre! Dito. Money cake! Money cake! Boss, sorpresa si Inday yan sa'yo, para sa'yo. Dandahan. Tan tadan, tan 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 tadan. Tan tan tadan, tan tan tadan. Tan tadan. Pangalak ka. 10. Oy! Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. 1,000. Oy, oy. Oy, sana all. Sana! Oh, sana all. Wow. Sana all. Yay! Hilahin mo. Tapos sumulin din. Ano lang yan? Hilahin mo. Tapos Hilahin mo. Hilahin mo. Hilahin mo. Sige. Yeah. Yay! Happy Father's Day. Galing ni Inday Faye. Galing ni Inday Faye. Boss, yan ang inutang ko sa iyo.